Caeau Fflandrys gan Michael Morpurgo, 20 munud i 11. Dwi ddim eisiau bwyta. Stew, tatws a bisgedi. Dwi'n hoffi'r stew fel arfer, ond does gen i ddim awydd bwyta dim. Dwi'n cnoi darn o fisged, ond dwi ddim eisiau honno chwaith. Dim nawr. Lwcus nad yw mam-gu'r blaidd yma. Roedd hi bob amser yn casáu ein gweld ni'n gadael bwyd ar ôl ar ein platiau. Peidiwch â gwastraffu bwyd da, dyna fyddai hi'n ei ddweud. Dwi'n gwastraffu hwn, mam-gu'r blaidd, beth bynnag rydych chi'n ei feddwl. Roedd Sam Mawr yn bwyta mwy na'r gweddill ohonom ni gyda'n gilydd. Roedd wrth ei fodd gyda phob math o fwyd, pwdin bara, pastai tatws, caws a phicl, cawl cennin, beth bynnag y byddai Mam yn ei goginio. Byddai ei wthio i'w geg ac yn ei lwcio. Os nad oedd Wil a fi'n hoffi rhywbeth, bydden ni'n ei roi ar ei blât pan nad oedd Mam yn edrych. Roedd Sam Mawr yn dwlu ar y cynllwynio ac ar y bwyd ychwanegol hefyd. Doedd dim byd na fyddai'n ei fwyta. Pan oeddem ni'n fach, cyn i ni wybod yn well, mentrodd Wil benglog tylluan. y byddai Sam mawr yn bwyta baw cwningen hyd yn oed. Allwn i ddim credu y byddai'n gwneud hynny, achos roeddwn i'n meddwl yn siŵr bod Sam mawr yn gwybod beth oedd e. Felly dyma fi'n mentro. Rhoddodd Wil lond dwrn o faw cwningen mewn bag papur a dweud wrtho mai losin oedden nhw. Dyma Sam Mawr yn tynnu'r peli bach crwn o'r bag ac yn eu rhoi yn ei geg, gan fwynhau pob un ohonynt. A phan chwarddon ni, chwarddodd yntau hefyd, a chynnig un bob un i ni. Ond dywedodd Wil mai anrheg iddo fe'n unig oedden nhw. Roeddwn i'n poeni y gallai Sam Mawr fynd yn sâl ar ôl hynny, ond wnaeth e ddim. Dywedodd Mam wrthym, pan oedden ni'n hŷn, fod Sam Mawr bron wedi marw ychydig ddyddiau ar ôl iddo gael ei eni. Llid yr ymennydd, medden nhw wrthi yn yr ysbyty. Dywedodd y meddyg fod Sam wedi cael niwed i'w ymennydd, na fyddai yn dda i ddim i neb, hyd yn oed petai'n byw. Ond byw wnaeth Sam Mawr, a gwella, er na wellodd yn llwyr. Wrth i ni dyfu, y cyfan a wyddem ni oedd ei fod yn wahanol. Doedd dim ots gyda ni nad oedd e'n gallu siarad yn dda iawn, na allai ddarllen neu ysgrifennu o gwbl, nad oedd yn meddwl fel ni, fel pobl eraill. Sam Mawr oedd e i ni, dyna i gyd. Roedd yn codi ofn arnon ni weithiau. Byddai'n mynd i'w fyd bach ei hunan, byd o hunllefau, roeddwn i'n meddwl, oherwydd weithiau byddai'n drist ac wedi cynhyrfu drosto. Ond yn hwyr neu'n hwyrach, byddai'n dod nôl atom bob amser ac yn troi'n fe ei hunan eto, y Sam mawr roeddem ni i gyd yn ei adnabod. Y Sam mawr oedd yn dwlu ar bawb a phopeth, yn enwedig anifeiliaid ac adar a blodau, yn ymddiried ym mhawb, yn maddau pob peth, hyd yn oed pan ddaeth i wybod mai baw cwningen oedd ei losin. Ces i a Wil helynt mawr o achos hynny. Fyddai Sam Mawr byth wedi dod i wybod ddim ar ei ben ei hun. Ond, ac yntau'n hael fel arfer, aeth i gynnig darn o'r baw cwningen i Mam. Aeth hi'n wyllt gacwn a finnau'n meddwl y byddai'n ffrwydro. Rhoddodd fys yng ngheg Sam Mawr, tynnu'r darnau oedd yn dal yno a gwneud iddo olchi ei geg yn lân. Wedyn, gorfododd hi Wil a fi i fwyta un darn o faw cwningen yr un er mwyn i ni wybod pa fath o flas oedd arno. Ofnadwy on'd yw e, meddai. Bwyd ofnadwy i blant ofnadwy. Peidiwch â thrin Sam Mawr fel yna byth eto. Roeddem ni'n teimlo cywilydd mawr, am dipyn o leiaf. Fyth ers hynny, Os bydd rhywun yn sôn am gwningod, bydd Wil a minnau'n gwenu ar ein gilydd ac yn cofio. Dwi'n gwenu nawr wrth feddwl am y peth. Ddylwn i ddim, ond dyna ni. Mewn ffordd, roedd ein bywydau ni gartref wastad yn troi o gwmpas Sam Mawr. Roeddem ni'n barnu pobl i raddau helaeth wrth y ffordd roeddent yn ymddwyn tuag at ein brawd mawr. Roedd y peth yn ddigon syml, os nad oedd pobl yn ei hoffi, neu'n ddi-fater, neu'n ei drin fel petai'n dwp, yna fyddem ni ddim yn eu hoffi nhw. Roedd y rhan fwyaf o'r bobl o'n cwmpas ni'n gyfarwydd ag ef, ond byddai rhai'n edrych draw, neu'n waeth fyth, yn esgus nad oedd e yno o gwbl. Roedd hyn yn codi ein gwrychyn yn fwy na dim. Doedd Sam Mawr ddim fel petai'n hitio, ond roeddem ni'n gwneud hynny ar ei ran. Fel y diwrnod pan fuon ni'n gwneud sŵn rhech ar y cyrnol. Roedd pawb gartref wastad yn lladd ar y cyrnol. Pawb ond mam-gu'r blaidd, wrth gwrs. Bob tro y byddai hi'n dod i ymweld â ni, fyddai neb yn cael dweud dim byd cas amdano. Byddai hi a Tada'n cweryla'n ofnadwy yn ei gylch. Pan oeddem ni'n tyfu i fyny, roeddem ni'n meddwl mai hen rech twp oedd e ar y cyfan. Ond o achos Sam Mawr y gwelais am y tro cyntaf pa fath o ddyn oedd y Cyrnol mewn gwirionedd. Un noson, roedd Wil a Sam Mawr a minnau'n dod adref ar hyd y lôn. Roedden ni wedi bod yn pysgota brithyllod brown yn y nant. Roedd Sam Mawr wedi dal tri, wedi'u goglais i gysgu yn y dŵr bas ac yna wedi'u codi i'r lan cyn iddynt sylweddoli beth oedd wedi digwydd. Roedd e'n dda am wneud hynny. Roedd e bron fel petai'n gwybod beth roedd y pysgod yn ei feddwl. Ond doedd e ddim yn hoffi eu lladd nhw. Na finnau chwaith. Roedd yn rhaid i Wil wneud hynny. Roedd Sam Mawr bob amser yn dweud helô'n uchel wrth bawb. Dyna sut un oedd e. Felly pan aeth y cyrnol heibio ar ei geffyl y noson honno, gwaeddodd Sam Mawr helô a chodi ei frithyllod yn falch i ddangos iddo. Dyma'r cyrnol yn trotian heibio fel petai heb ein gweld ni o gwbl. Ar ôl iddo fynd heibio, gwnaeth Wil sŵn rhech, a dyma Sam Mawr yn gwneud hefyd, gan ei fod yn hoffi synau drwg. Ond y drafferth oedd bod Sam Mawr yn mwynhau ei hunan cymaint yn gwneud sŵn rhech fel nad oedd e'n gallu stopio. Ffrwynodd y cyrnol ei geffyl, ac edrych yn gas iawn arnom ni. Am eiliad, roeddwn i'n meddwl ei fod e'n mynd i ddod ar ein holau ni. Drwy lwc, wnaeth e ddim, ond cododd ei chwip a'i chlecian. Fe ddysga i wers i chi, y cnafon bach, rhuodd. Fe ddysga i wers i chi. Dwi wastad wedi meddwl mai dyna'r eiliad pan ddechreuodd y Cyrnol ein casáu ni, a'i fod yn benderfynol o ddial arnom o hynny ymlaen. Rhedon ni'r holl ffordd adref. Bob tro y bydd rhywun yn taro rhech neu'n gwneud sŵn rhech, dwi bob amser yn meddwl am gwrdd â'r Cyrnol yn y lôn, Am fel mae Sam Mawr bob amser yn chwerthin am bensiynau drwg, gan hollti ei fola'n chwerthin. Dwi'n meddwl hefyd am yr olwg fygythiol yn llygad y Cyrnol a'i chwip yn clecian. Efallai bod ein bywydau wedi newid am byth oherwydd i Sam Mawr wneud sŵn rhech arno'r noson honno. O achos Sam Mawr y bûm yn ymladd am y tro cyntaf hefyd. Roedd llawer o ymladd yn digwydd yn yr ysgol, ond doedd dim llawer o siâp arnaf i, ac yn aml roedd fy ngwefus wedi chwyddo neu fy nghlust yn gwaedu. Dysgais yn ddigon cyflym, os wyt ti am beidio cael dolur, bod yn rhaid cadw dy ben i lawr a pheidio ag ateb nôl, yn enwedig os yw'r bachgen arall yn fwy na ti. Ond un diwrnod, sylweddolais fod yn rhaid dal dy dir ac ymladd dros yr hyn sy'n iawn, hyd yn oed pan nad wyt ti eisiau gwneud hynny. Amser chwarae oedd hi. Daeth Sam Mawr i'r ysgol i weld Wil a fi. Dim ond sefyll a'n gwylio ni o'r tu allan i goed yr ysgol yr oedd e. Roedd e'n gwneud hynny'n aml pan aeth Wil a fi i'r ysgol gyda'n gilydd am y tro cyntaf. Dwi'n credu ei fod e'n teimlo'n unig gartref hebon ni. Rhedais draw ato. Roedd ei anadl yn ei ddwrn a'i lygaid yn loyw gan gyffro. Roedd ganddo rywbeth i'w ddangos i mi. Cil-agorodd gwpan ei ddwylo er mwyn i mi allu gweld. Roedd neidr ddefaid yn dorch rhwng ei ddwylo. Roeddwn ni'n gwybod o ble roedd e wedi'i chael hi, o'r fynwent, ei hoff fan hela. Bob tro y byddem ni'n mynd i roi blodau ar fedd Tata, byddai Sam Mawr yn crwydro ar ei ben ei hun, yn chwilio am ragor o greaduriaid i'w hychwanegu at ei gasgliad. Hynny yw, pan na fyddai'n sefyll yno'n syllu ar y tŵr ac yn canu See-saw Jac y Do nerth ei ben ac yn gwylio'r gwenoliaid yn sgrechian o amgylch tŵr yr eglwys. Doedd dim byd yn rhoi mwy o bleser iddo na hynny. Roeddwn i'n gwybod y byddai Sam Mawr yn rhoi ei neidr ddefaid gyda'i greaduriaid eraill i gyd. Roedd yn eu cadw mewn blychau yng nghefn y sied gartref, madfallod, draenogod, pob math o bethau. Rhedais fy mys yn ysgafn ar hyd y neidr ddefaid, a dweud ei bod hi'n hyfryd, ac roedd hi hefyd. Wedyn i ffwrdd ag ef, gan gerdded i lawr y lôn dan hymian see-saw Jac y Do wrth fynd, a syllu i lawr mewn rhyfeddod ar ei annwyl neidr ddefaid. Wrth i mi ei wylio'n mynd, dyma rywun yn rhoi pwt caled i mi ar fy ysgwydd, yn ddigon caled i mi gael dolur. Gwilym Powell mawr sydd yno. Mae Wil yn aml wedi fy rhybuddio amdano, wedi dweud wrthyf am gadw draw oddi wrtho. Pwy sydd â brawd hanner call a dwl? medd Gwilym Powell, a gwenu'n gam arnaf. Alla i ddim credu'r hyn a ddywedodd, ddim i ddechrau. Beth ddwedist di? Mae dy frawd yn hanner call a dwl, yn hanner pan, dyw e ddim yn llawn llathen, dyw e ddim wedi bod ym mhen pella'r ffwrn. Dyma fi'n ymosod arno, a'm dyrnau'n hedfan gan sgrechian arno, ond does dim un ergyd yn ei daro. Mae e'n fy nharo'n syth yn fy wyneb ac yn fy llorio. Yn sydyn, dwi ar y llawr, yn sychu'r gwaed sy'n llifo o'm trwyn ac yn edrych ar y gwaed ar gefn fy llaw. Wedyn mae e'n dechrau fy nghicio. Yn galed. Dwi'n mynd yn belen fel draenog i'm amddiffyn fy hunan. Ond dyw hynny ddim fel petai'n gwneud llawer o les i mi. Mae'n dal ati i'm cicio ar fy nghefn, ar fy nghoesau, ble bynnag y gall e. Wrth iddo roi'r gorau iddi, o'r diwedd, dw i'n meddwl tybed pam mae e wedi stopio. Dwi'n edrych i fyny ac yn gweld Wil yn cydio am ei wddf a'i dynnu i'r llawr. Maen nhw'n rholio dro ar ôl tro, yn bwrw ei gilydd ac yn rhegi. Mae'r ysgol gyfan wedi ymgasglu i'w gwylio nhw nawr, yn eu hannog nhw. Dyna pryd mae Mister Morris yn rhedeg allan o'r ysgol yn rhuo fel taro gwyllt. Mae'n eu tynnu nhw ar wahân ac yn eu llusgo wysg eu cwleri i mewn i'r ysgol. Drwy lwc, sylwodd Mister Morris ddim arnaf i'n eistedd yno, yn gwaedu. Mae Wil yn cael y gansen, a Gwilym Powell hefyd. 6 clec yr un. Felly mae Wil yn fy achub ddwywaith y diwrnod hwnnw. Mae'r gweddill ohonom yn sefyll yn y buarth heb wneud siw na miw, yn gwrando ar y cleciadau ac yn eu cyfri nhw. Gwilym Powell sy'n ei chael hi gyntaf ac mae e'n gweiddi, Aw syr! Aw syr! Aw syr! Ond pan ddaw tro Wil, Dim ond y cleciadau rydyn ni'n eu clywed, a'r tawelwch rhyngddynt. Dwi mor falch ohono. Fy mrawd i yw'r bachgen dewraf yn y byd. Mae Mair yn dod draw, yn cydio yn fy llaw ac yn fy arwain at y pwmp. Mae'n gwlychu ei hances oddi tano ac yn sychu fy nhrwyn a'm dwylo a'm pen-glin. Mae'r gwaed fel petai'n llifo dros bob man. Mae'r dŵr yn rhyfeddol o oer a hyfryd ac mae ei dwylo'n feddal. Dyw hi ddim yn dweud dim am dipyn. Mae'n symud ei hances yn dyner iawn, yn ofalus iawn, rhag ofn fy mhrifo. Yna'n sydyn, mae'n deud, Dwi'n hoffi Sam mawr. Mae e'n garedig. Dwi'n hoffi pobl sy'n garedig. Mae Mair yn hoffi Sam mawr. Nawr dwi'n gwybod i sicrwydd y byddaf yn ei charu hi tra byddaf byw. Ar ôl ychydig, daeth Wil allan i'r buarth, gan godi ei drowsus i fyny a gwenu yn yr heulwen. Roedd pawb yn griw o'i hamgylch. Ges ti ddolur, Wil? Ble ces di hi, Wil? Ar gefn dy ben-gliniau neu ar dy ben ôl? Ddwedodd Wil ddim gair wrthynt. Cerddodd heibio i bawb a dod yn syth draw ataf i a Mair. Wnaeth e ddim byd i ti eto, Tommy, meddai. Fe rois i ergyd iddo lle mae'n brifo yn ei gerrig. Cododd fy ngên a syllu ar fy nhrwyn. Wyt ti'n iawn, Tommy? Mae'n brifo ychydig, meddwn wrtho. A'm hen ôl innau hefyd. Chwarddodd Mair wedyn, a minnau hefyd, a Wil hefyd, a'r ysgol i gyd. O'r eiliad honno ymlaen, daeth Mair yn un ohonom ni. Roedd hi'n union fel petai newydd ymuno â'n teulu ni ac wedi dod yn chwaer i ni. Pan ddaeth Mair adref gyda ni'r prynhawn hwnnw, rhoddodd Sam mawr dusw o flodau roedd wedi'u casglu iddi, a bu Mam yn ei thrin fel y ferch nad oedd hi erioed wedi'i chael. Wedi hynny, byddai Mair yn dod adref gyda ni bron bob prynhawn. Roedd hi fel petai eisiau bod gyda ni drwy'r amser. Ddaethon ni ddim i wybod pam am amser maith. Dwi'n cofio bod Mam yn hoffi brwsio gwallt Mair. Roedd hi wrth ei bodd yn gwneud hynny, a ninnau wrth ein bodd yn ein gwylio hi.